Ausening. Ika ngi pwetin, emi ngeni, mi pochokun, pochokun. Usun me omis chok. Ewe poputan non ewe, ine, non ewe Friday. Ewe wokisin non Konfen, 118. Iei ewe ran Kot a fori, o sipwe pwapwa o meseik non. Sa anean pwe ach etto sipwe celebrate-ini met Kot a feiochukich ika ngenikich lon ei 89 ier fan itan ei mwichefel lon ICC Oregon. Ei popun amo sipwe pwapwa meinisin ren minne Kot a fori, akkota pwe ach feioch. Me mwan sipwe sopweno, sipwe apasa ach kinisou ngeni Samach Kot akkom, kaeo ren ach manau, ach pochokun. Sia manau pochokun tori ei ran. Pwal kinisou ngeni Kot fan itan emon me emon mi mommot lon ei fansoun ach sipwe chufengen fan itan chok ei popun ach sipwe kinisou, sipwe mwareiti, atekiai me alinga ei Kot mi a feiochu ngenikich 29 ier ren mwichefel ICC Oregon. Ewe ach kapong ngenikemi meinisin lon iten ach ewe Samon ren allingaemi meinisin. Upwe chok apasa fitu wokisin. 1 Korint sopun 3, wokisin 11. Ewe a apasa pun Kot a fen anomu Jises Kraist, pun i chok ewe longolong, esap pwal wor eu longolong me lukun. Foundation, usun kana me angangoch silei. Ka i nepopun kan silei longolong. Jises Kraist longolongen mwichefel. Kinisou pwe ei mwichefel a ierin ekkan ilit. Napanapengai 29, mi chok 18 ekkoch. Ewe sipwe poputani ei fansoun, upwe ngeni pwichen ren wan Poron Sento epwe wisen ewe kapasen le poputan ach ei service ei fansoun. Ita met sipwe pwan era, ai unus met ra apasa fan iten welcome. Nge what a joy to come together, ach sipwe pwan celebrate-ini a special anniversary. A fokkun murinno afanafanoch seni nepoputan tori nepwinei. Ese pwan wor met ngang upwe apachata, upwe chok pwan achufengeni met a ameseika me awasangasanga netipei seni ach feito tori iei nesosor. A fokkun murinno ewe nesen nepwinei, an Kot an true joy, ena ekiekin eternity non ekiekich. Sia kan pwan nesefaniti ekkewe ier, ese pwan wor pwe testimony an Kot ning non ei mwichefen, pun pinin Kot mei wor non ar emwen, iwe ena ekiekin me mwanek pokiten mei wor eternity. Sa men kaeo feioch ren pwisin Semach. Iei minne ekkewe testimony a fokkun anukunuk ach sipwe chok fokkun pesei manauach. Ach sipwe chok faithfully sopweno, recommit-ini manauach. Fetan non an Kot emwen. Pwe ese wor true joy me nukun pinin ei Kot, the presence of God iei nenien ach pwapwa. Ese wor och mettoch epwe tongeni atai ika pwe pinin Kot mei wor non ach kei mwichefen, non manauach. Nge anukunukun pwe poun Kot me an angang ekis chok the best yet to come. Universe, non nang. Iei chok met ua mochen pwan wato ach sipwe chok pwan pesei as we celebrate last day, recommit-ini manauach. A men pwan murinno ach kewe nesen Efisus sopun 4 wokisin 32, ekkewe unungat mettoch a kon pwan auchea. Kindness. Be kind to one another. Pun iei met esap a fengeni ach kei mwichefen, ach kirekiroch fengen nefinach. A pwan tongeni apochokuna ei bond non Kraist Jises. Ach nenuk pwetete, compassion for one another. Om mesekekkei, om pwapwa, om lift up emon me emon non ach iotek. Asuki netipach chon nennenong, ra pwan mochen nge repwe pwan choni ei mwichefen ika an Kot mwichefen. Non puken Efisus epwe era pwe iei ach ministry, pwe sipwe display-ni amwararen me mesemesekisin usun ei tipachemen Kot. Pwe chon nang rese tongeni kuna, pwe rese tongeni experience-ini salvation. Nge through ach kei brokenness, nge ra tongeni pwan mwareiti. Chon nuku ra tongeni pwan era, o, pokiten kich mei broken, sia tongeni pwan pwapwaiti ena mwichefen. Pwe ar brokenness a pwan ei umoumochun Kot. Ach mwareiti. Iei chok met ua kan ekieki, aweita kich kei sipwe kaeo seni ei role model seni ach ei mother church as we go back ngeni ach kana community, pwan fokkun pesei manauach. Sipwe angang ngeni Kot, iei chok ach pwapwa, ach feioch. Ren ina chok met ua apasa. Dave, Jimo, ngang atin F Group Losap, ei ran Mwasane, ngang ua feito seni ewe mwichefen ICC Iowa. Sipwe pwari. an ekkei serafo kan kinisou. Ach kinisou ngeni Kot ren samach kei. Ach ennetin kinisou ngenikemi seni nouch kewe guest speakers, kinisou ngeni ami, ami pwan fangalo ami fansoun, ami pochokun tufich tongeni ami pwan ngeni Kot epwe nounou ami ngeni feiochun ekkei nouch, pwan auchea, fokkun kinisou chapur, fokkun chapur. Plus, semach kei John, emwenato nouch kei achengicheng serafo Monson. An ekkei serafo orekun kinisou. Sipwe tungor nge ika kan keito, ika kan chok uta, ra kan deliver ngonuk, pwan ati ngonuk, kan chok imwen, unumon coffee. Iwe kan sa won freeway ika won sepelin ika won boat ika, ia. Ika met sokkun, ua tufiti ete ikei. Ia, ina, ia. Ina pwe, which ren Reverend, ia kena, Jen Selifis. Reverend Charles Petrus. Ekkei escort, Reverend Mitchell Onamar. Reverend Morris Rex. Reverend Sendo Selifis. Saingola won Reverend Swinton Manuel. Iei ach ennetin kinisou, are pwe esap pokiten ami, iwe esap fis iei ach ei fansoun. Kich mi sinla usun met Kot mi fori lon ami. Iei minne a tongeni pwonueta me fisioch ren met masouen sia kuna ikenai. Pwan ami oupwe mottiw, ika wor ami pworuk, mi tongeni pworuk. Ika sor, Papa Cheche Andrew Yamamoto. Ikenai ranin uputiwan, sipwe fiti le pwapwa, epwe pwan tongeni apasa happy birthday ngonuk the Honorable Papa Cheche Andrew Yamamoto. God bless you. Sipwe kokkorato samach pwich achengicheng Reverend Katsumi Harold. Ito. Iwe sipwele asounap le kokkorato samach en mi unusen auchea, achengicheng ren noun Kot chon angang, the Honorable Senior Pastor Chechemeni Andrew Yamamoto. Happy birthday, Abusi! Ika mochen nounou, ua kutta ika sa. Mei fen ekkei, pwe Ngang ua pwal emon senator. Iwe nge, use fen anneani kemi, upwe fen anneani. Iwe, alekei feioch, ua chok etiwa ren feiochun Kot. Ika sia kan chemeni ekkewe chon fori ei mwichefen seni nepoputan, iwe re kawena ei ranin anniversary ngeni uputiwei. No, mi pwan wor mwan. Iwe, ina ach kaeo ngeni, anean pwe sipwe kan kaeo ngeni, ina ach sipwe asamolu Kot. Nge sia kan tongeni pwal asamolu Kot lon noun chon angang. Ika epwe naf, nge ia share ngenikemi meinisin nge, aliki usap chuen. Pwele ekis limwei. Lifangei me ren. Ina, Kot epwe afeiochukemi. Epwe pwal kilisou chapur ren. Kilisou ngeni an Kot mwichefen ICC lon Oregon ren met aua awora pun fan itan Samach en. Kilisou chapur. Iwe, sia pwal ngeni Michael Sekini mi sukun. Kilisou ren Jose, kilisou chapur ren om peisin ngeni ekkei fefin, fen chommong, kilisou ngonuk, Andres ren onesochun tong mi amwarar ngeni ngang. Only a husband and a father and a grandpa ngeni ekkei aramas. No, you are my best, my pastor. Iwe ina ena kilisou ngeni Kot fan itom. Om aleasochis ngeni Kot an epwe kuno ngonuk pwe upwe emon pastor. Ina ena kilisou ngeni Kot. Ese much tori sipwe chufengen fan eu lon ewe neni, mwo ewe a kan afalafal usun. Kilisou chapur. I love you. Sia. Isi, isi, a. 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 Ran ikenai. Fa fite ier ika i fis nge ese pwan pwal usun. Ina. Kinisou, kinisou ngeni Kot ren meinisin. Non enletin lipwakingawen kich as aramas. Ie, ese wor met a auchea non manauach me nukun Kot. Amen. Kinisou, pwan apasa as a testimony. Oua nom lon ekkan wis mi tekia lon mwu. Oua leta, nge ese fokkun wor och compare ngeni ach nom lon Jises. Pwe iei, iei ai kapasen pwarata. Aua men aucheani. Aua men tongei. Ach iotek. Sia kan tongeni chemeni emon me emon through prayers. Ika mo sisap nonnom lefilach, nge iotek me na chufengen kich. Iwe ina ena kinisou ngeni Kot pun nupwen sia kan iotek emon me emon, sia fen pwal mefi ena kan fengen. Ach kan fengen lon ach ei Samon. Ika upwe let eken lon aramas pun kich men kan lipwakingau. Ngang mi tongeni apasa pwe esor pwal och sokkun met ka auchea me nukun en ngeniei. As emon aramas, emon noun Kot mwichefen lon ach ewe Samon. Ina ena kinisou. Amweita, mwich kana serafo, oua chechemeni ekkei fansoun. Ren manauom, om fang ngeni Kot, epwe ling, epwe tekia, walong kapasen Kot lon manauom. Epwe tongeni mamarita kopwe emon noun Kot mi alukuluk. Mei chok watte, watte ei tanipi sipwe angang lon. A chommong mwichefen, a pwal chommong noun Kot chon angang, itan noun Kot chon angang. Nge mi wesewesen needed, iwe kan ir men willing ar repwe fang unusen manauer fan itan ei kapas allim. Sia men need ekkana sokkun commitment, filata. Ia, fonuach men need, aramas ir men need. Amweita. Amweita. Kapasen Kot epwe pesei lon manauom, kopwe liwin, kopwe feila, epwe ina ekiek lon letipom. Ua filata, ua commit ngeni ai nan filata. Ngang upwe fang manauei, ai tufich, ai tongeni, unusen, ren fan itan lingen Kot me tekian Kot. Ina nukun met kich sia pwan tongeni pwarata. Kinisou ren ikenai, kinisou ngach kan, kinisou ren special, kinisou ren lifangach. Ia ken ekieki met ipwe lela moni, ipwe sen feiochuni. But once i chok totiw ena nepek, ua silei nge a deliver ena nounoun tan. Eni chon kan osupwang me chon meat. Ir men chok kutta kich almost iteitan week. Ran. So,